Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Han mamunga ini niluto na niya, sinapot na muya kan pagkiriba. Sabado, Sabado, Sabado. Ako Bicol program. Ini po garan sendong amigo sa radyo Al Armario. Reporting for duty digdi sa tuya pong programa. Orogmahan, karantahan, asin tarabangan. Tanom ako nin bata, Ako Bicol po yan. tamong magayon. Siyempre, ako Bicol, pinapanginutan po yan. Linda Congressman Saldico. Yan man dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. Ugmahan ko And siyempre, ang Executive Director po kan ako Bicol, former Congressman kung Attorney Pido Garbin Jr. itinamatabaon. Yaman ang padagos na suporta Han mamunga ni former Congressman Christopher Kitoko. sinapot na muya kan patiri. Ang misyon iyo po ang magtabang, magserbisyo, siring sa muya digdi sa radyo. Sige sana kita. Fight sana. Kamusta po kita, mga kababayan kong Bicolano? Ayon man kita sa mundo, sa laog kan Bicol o sa luwas. Dahil nang imposible ngunyan, nahihiling kita sa kinaban. Han mamunga ini Yan po sa Sorsogon, mga kababayan ta sa Sorsogon. Kamusta ka mo dyan? muya Nakahook up man ang OKFM Sorsogon. Dyan sa Daet, Cam Norte. sabi Medyo may problema pala so OKFM, technical problem. Yan sa Daet. Kaya dahil kita madadangog dyan sa OKFM. Anyway, uritong mir mga inaabot kan signal po kan DCGB. Kasi di ba pa mapagiribatang istasyon. Araw kan WGB FM dyan sa Tabaco. Siyempre, dyan sa First District. Kanal Bay, Sindaman ang mas makusog ang signal dyan. Sa pag-hook up man digdi sa Satuya sa main station, digdi po sa
DCGB Albay and Legazpi City. Okay, so yan tabi sa mga iba pang radio stations. Diyan sa Eriga, ang radyo natin. Mga pag-iriba taman yan, in charge niya sa programa Kanako Bicol, si paring Joey Sarsia. Kamusta ka, paring Joey? La puerta mong And dyan sa Masbate, may iba pa mga pag-iriba taman dyan. And dyan sa Catanduanes. Talking about Catanduanes, yaon dyan sina Ate Salingon yan. man. Mga pag-iriba sa Cubicol. Sa la puerta mong mahiwason. Yaon po dyan sa Catanduanes, sa Bato yata, Bato Catanduanes. Mataba Para sa semifinals, kaso hapon yata ito ang So semifinals kan matiya. Karantahan. Napot na May mga schedule na po yan. Yan sa Cam Norte, August 9. Yan sa Minalaba, Cam Sur, August 23, Digdi sa Albay. August 31 iyan. And sa September yun po ang Grand Finals yan sa Naga City. Mabalikan tayo mga istorya na yan, taon-taon gusto ta mo na maka-connectar sa linya Kanako Bicol. Yaon, available ang sa tuyang Congressman, Executive Director po Kanako Bicol, si Attorney Congressman Attorney Pido Garbin Jr. para ma-update kita kan mga padagos sa pagigibong niyan Kanako Bicol. Congressman, good morning po. Good morning, Al. Good morning sa gabos na tagapagantabay sa bilog na Rion Bicol, probinsya ng Albay. Aha. Lalo na sa tuyang namumuta na syudad. Opo, pasensya na. Pasensya na sa istorbo tabi kong aram ko busy-busy kang ngunyan and kadakol na mga pamiting kang pigigibo, lalo digdi sa Legazpi City, monitored ko yan. Anyway, tabi, ma-update lang kami kan mga pigigiribo ta. Aram ko lalo pag-abot sa education program, ano po, very active ko niyan ako Bicol sa pagtabang sa tuyang mga estudyante including ining mga TESDA program tabi Congressman. Tama ka. Speaking of our educational programs, burukasan na naman, karalasihan na naman, enrollment, tapos na si enrollment and all. What's next is really ang gastusan kan sa tuyang mga magurang. Sa pagpaeskwela kan sa ng mga kakian. And uliton taal, aside from our college courses, igwa kitang TESDA diploma courses tabial. Opo. Kung say for 3 years, ayan tatawan kay scholarship program kang Ako Bicol TESDA scholarship program. And inquire lang sa Ako Bicol office dahil ini libre, may allowance pa everyday hali sa programa. So ayan ang pinag-upresirta ko niyan, apisar kang igwamang itang mga educational assistants sa tuyang mga college students. Also, sa ngunyan, ang mga leaders pa sa barangay, nag-iikot na yan para sa mga kwalipikadong college students, lalong-lalo na sa mga nagtitiriuson baga. Pinagpunan ko na ngayon sa Legazpi Al, siguro sa ibang banwaan, mapuo naman yan na pag-lista kan sa tuyang mga beneficiaries sa Al. Iyo po. So, don't forget to grab this opportunity. Itong TESDA diploma courses ta. Igwa kita sa SL and soon natin magkakaigwa dyan sa Tanchuling and sa Forbes College. Kasi kakadikit lang sa mga accredited na mga TESDA schools for diploma courses. Kaya talagang challenge man sa tuya na maghanap kay iba pang accredited schools. But in the meantime, I can refer everyone dyan sa Southern Luzon Technological College at ang aning makapag-apel kay itong TESDA courses ta. Dakulong po ang interesado ka ni. In fact, sa kuya nga ni personal, kadako na naghapo talaga kaining 3 years diploma program na ni. Dakulaon na bagay po ini. Lalo sa mga estudyante na siyempre,
dahil man nakakalaog gamos, lalo dyan sa Bicol University. Dako lang gusto maglaog dyan sa Bicol University. And sarong option in ini na at least makapag-classes ninda, magkaigon in diploma, armas ninda pag-abot kan panahon tabi Congressman sa employment. Well, tama ka, Al. Talagang challenge ang paglaog sa Bicol University sa premiadong State University. Sa rason na libre bagat paano sa BIO. And that is the kumbaga, outcome of the universal access to quality tertiary education na ang ako Bicol, kumbaga, saro sa nagbusol as in sponsor tayan. Alagad, sabi ko nga ni, sa TESDA, perming may choice ka. So, igwa ka man na choice to avail of those technology and vocational courses na kung saan magagamit man ini sa paghanap kay trabaho, either local or abroad, dahil pripunisado. Bako sa na ay ni certificate kundi diploma na magpa-Canada ka, magpa-Middle East ka, siguro even Europe, if they need skilled workers, they can base their qualification digdi sa mga diploma courses na pinag-i-issue kang sa tuyang TESDA Ako Bicol program, scholarship program. So, kita magtunong, encourage everyone, grab this opportunity na makapag, kumbaga, kung dahil kang natawan kitsansa, makapag-enroll sa State University, libre man tabi ni, and then may allowance pa. Okay. So, ibang topic tabi kung kansaro, ururon kita duman sa imbitasyon ni Congressman Saldico manungod sa mga programa sa irrigation and siyempre mga programa sa mga paraomata and talagang desidido si Congressman Saldico na maging pilot area ang Bicol Region para digdi sa obheto kan sa tuyang presenting administrasyon na sana umabot ang panahon na maging 29 pesos na sana ang presyo kan bagas tabi Congressman sa merkado. Well, that is possible kung ma-implementar talaga sa gabos na programa. Saruian sa 3 legacy program kan sa tuyang Pangulo, kan sa tuyang administrasyon BBM na kung saan aside from legacy sa pagpatayo ng mga hospital, legacy program sa pabahay, and then legacy program for food security. And when we speak of food security, bako sa nasupisyente, alagad, barato or affordable, makakayanan kang mga nasa laylayan. So, yan ang pinagkatrabaho man ni Congressman Saldico kasabay si Speaker Martin Romualdez sa katabangan kang Department of Agriculture. Ngunyan, yaon ng mga irrigation programs to see to it that those not irrigated and arable lands, itong pwede suitable for rice planting, ma-irrigate ang aning madagdagan pa ang produksyon kang satuyang palay. So, ini nagmukna sa Dakula na pondo sa irrigation. And malanganin ko niyan, labi-labi ang kaugmahan kang National Irrigation Administration ang aning punuan itong mga irrigation program. Aside from that, Al, itong pinagsasabi mong ang produkto kang palay, nagpuuna ang National Irrigation Administration the contract farming. Contract farming. Yes, contract farming. Pero sa nagkakapira pala yung thousands of hectares naman yun sa kabilugan, sa bilog na Pilipinas. Pinagsusubsidize ang kumbaga farm inputs, itong pataba, fertilizers, farm implements, irrigation, at ang may panggasto sa mga sa tuyang mga paraoma. Alagad, sa pag-subsidize kat sa indang pag-uuma, obligado man sinda under the contract to sell it at a lower price dahil subsidized na nga sa indang pag-uuma. Pero may kita matiraray sinda. So that's the idea. So, in the meantime, padakula ang coverage kayo ng contract farming.
Siyara, medyo nag-fade ang linya ni signal ni Kong Pido. Importanteng masabutan tayo nita sa mga ang Hello, atito. Al. Hello, tabi, Kong. Importante ko, niya ko, sabi ko, importanteng maray maintindihan ini. Medyo nag-fade lang sa imong signal. Tanganing masabutan ka nga paraoma kung ano ang magiging sistema kani dahil kadakol talaga mga farmers ang interesado kaning contract farming ni tabi. Kung di ako nasala, matao nin ayuda ang gobyerno from farm pag umaninda sagkod sa pag-ani tabi. Kung sabi 1,000 parang 15,000 or 30,000 ang itatao sa mga farmers. Magpuon sa pataba, Mhm. sa seedlings, sagkod sa mga farm implements, subsidize yan kan sa tuyang gobyerno. Alagad, sa ngunyan ang coverage ni bako pa man rabos dahil syempre pinag-iinot muna kaini. So pinag-consolidate muna kaini itong mga agricultural irrigators kooperatiba na willing maglaog sa contract farming. So sa mga maabot na bulan, taon, padakula ang coverage kay ni Tabi Al. Babakalon kan gobyerno so sa indang produkto para kumbaga makompetensya na itong mga negosyante na nagsamantala kang presyo. Ang pinaka-target talaga at least maging 29 pesos lamang ang presyo sa merkado tabi kong kanbagas. Well, saruyan Al sa solusyon. Another solution is really to lower tariff. Itong pag-iimponer ki halangkaw na pagbubuwis tuman sa mga imported na bagas na hali sa ibang bansa. So, ilo-lower man sa tariff ka ito. In the same way, pag napababaan mo sa buwis ka ito, mababa man ang presyo lang sa tuyang pinagbabakal na baratong bagas. So, these are the remedies, solutions na pinag-iimplementar mo yan ang presenting administrasyon, kasabay, ang Bicol Party List sa paghanap ng solusyon para mapaparato ang bagasan. We all know na bako iniiridalian at at the same time, pinagigibo ang gabos ng aning patawan ki solusyon. Na sabi mo nga ni nagiulok nga ni katong comment mo na kampanahon papigigibo na ini sa mga farmers baga mautang nin pigapod na sa bala. Ang problema ko hindi minaputok. Napapasok. Napapaso. Parang arog ka ng concept ano? Parang arog ka ng concept tabi ko. Ini al may kontrata ining contract farming talagang siyempre respetaran ini kan lambang paraoma irrigators organizations or cooperatives na aning siyempre maka-auto-garari sinda sa indang subsidy na hali sa gobyerno. So this is a win. Siyara na naputol tabi ne. Paki redial ta importanteng masabutan ta inita. Actually talagang dai pa man ina sasabutan kan kadaklan na pigapod na ning contract farming ano. Kung sabi yun, sasaguton mo na kan gobyerno. So gastos kan farmer, alimbawa dyan igwa ka kisarong ektarya, sasaguton mo na kan gobyerno. Sangkod na mag-ani ka? Dangan, babakalong pa kan gobyerno sa produkto mo. So gobyerno naman ang mapabakal sa mas baratong presyo. Yan ang concept ka yan. Sa balangani, na concept ba ka itong panahon. Sabi ni Kong Pido, ang problema kung ang sa bala na minaputok. Kong, hello? Yes, Al. Good morning again. Inabot kita kan time limit. Magayon na ning... inabot kita kan time limit anyway. Ako wala, abuto na ka kan time limit. Oo. Aram ko may schedule ka. Opo. So, Southern Barangay Leaders, yaon niya ni duman si Ansay mong better half, si Kagawad Ami. Maating dito. But anyway, good news sa mga taga-Barangay Maslog. Opo. Dahil pangako ng tulong sakayan para sa satuyang mga parasira. Actually, this is part of the itubagang papremyo satuyang mga parasira dyan sa Maslog, Alyao na also tulong bangka. Ayos Oo, maswerte. Na lang, Al. Maswerte sa mga tatawan kaya na no. So, maswerte. So, napili tang dapat talaga matawan kanaraw kaya. So, thank you so much, Tabi Kong, sa pagpadaba lalo sa mga taga Maslog and aram ko mga taga Maslog padaba ka man talaga. Kong, salamat. Aram mo lang sa tuyang dakulao na pasalamat. Bilog na ako Bicol Party List, lalong-lalo na si Congressman Saldico
Aha. and then Congressman Jill Bongalon sa padagos na pagtiwala asin pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Alam mo, sa nakaaging national survey kang SWS o Social Weather Station Iyo po. sa voters preference for party list nationwide, nanginginutan kita Iyo daw. Kumbaga, pangtulo kita sa Pantulo. bilog na Pilipinas. At least, And pantulo. if you convert that percentage, Mhm. makakatulong tukawa na naman kita. Siguro ini resulta kang padagos na pagtataotaki mararahay na programa asin advokasya na namamatian kan lambang Bicolano sa anom na probinsya kang Rion Bicol. So again, salamat sa mga kababayan tam Bicolano, and ang pangako kan sa indong lingkod ni Congressman Saldi, ni Congressman Jill Bongalon, ang aktibong partisipasyon sa Kongreso tanganing may darata sa mga mihoras na karapat-dapat para sa mga kababayan tam Bicolano. Ayun. Okay. So, thank you very much, Tabi Kong. And ingat. God bless. God bless and marayhan na aldaw. Happy weekend to everyone. Opo. Thank you. Thank you. Okay. Ayan po mga tugang si former Congressman Attorney Pido Garbin, Executive Director po kan Ako Bicol, sa nahugot ang mga importanteng informasyon. So, importante yan, Tabi, sa mga educational assistance, sa padagos yan na pigigibo kan Ako Bicol, itong 3 years diploma program. Ikinbay nga ni si Kuya Manny Asusano at siya ang focal person kaya na programa na yan para mas madetalye ta. Tanakulo ng interesado kaya na 3 years diploma program na yan. Tabi sa nagkapira mga eskwelanta digdi. Sa pagtatabangan po yan kan Ako Bicol, TESDA, yaon dyan so nagkakapira mga private schools. So, nakulao na bagay. Nakulao na bagay yan sa mga magurang. So, nagatod sa tuya sa oras na 5 minutos bago mag alas 9. Nabanggit ni ni kung Pido so survey baga, nailingin do ito sa social media, nagluwas so mga resulta kan pa-survey. Kung di ako nasa lagari SWS ito SWS so nagpa-survey national big explicar ini ni Saraw nakauron taman si former Congressman Christopher Kito ko. Ugmahon man si Kito John, ugmahon man si Congressman Kito ta so survey konsya rayon ang lamang sa rayon dyan ang lamang sa posibleng makakalaban ni Kito. Pero sabi ni Kito, kita kan dapat magkampante. Iyan, national survey pati iyan. Pigapot si Kito kan ibang pagiriba. Ano ngaya, nag-commission ka man dyan? An impression ba ngaya kan mga survey? Kung siya nag-commission, iyo ang gana. Man ako nag-commission dyan. National ngaya iyan. Anong araw ngaya kayan? Totoo, may nag-commission dyan. Pero credible mara yan pag national na survey. Ang purpose ka yan, bako mandigdi sana sa local. National yun ang purpose pig sa survey ninda. Kung sisay ang mga potential na, tako yan bagang eleksyon sa Mayo, pira, dosing senador dosing senador ang buburutuhan, nagpapasurvey sa national level para hilingon kung sisay ang mga potensyal na makakalaog sa dosing senador. Ayun yan ang pinaka-purpose kaya. So local, sinabay sana. Sinabay sana sa local. Ngunyan, nagluwas digdi sa survey. Kasabay siyempre sa mga party list. Sabi ba gani kong Pido, at least so Ako Bicol, pangtulo yun. Pangtulo sa survey national. So coverage niya. SWS survey ito.
Pangtulo, imagine mo na, kung sabi yun, ako Bicol talaga, midbid na sa bilog na Pilipinas. Pantulo. Kung suswerte yun, baka potro eleksyon, kung dahil magbago ang trending, baka tulong tukawa naman. Tulong tukawa naman sa ako Bicol, ano? Sigurado, pero may dyan si Congressman Saldico. May sarap pa man na pinapang term. Dua pa gayon, primero pa man sa dua pa garong term kay Congressman Saldico. Tapos kung sisay naman ang mapipili na may mga nominees baga yan. Si Joey Sarcia naka-monitor daw siya. May mga nominees baga yan. Si Congressman Attorney Jill Bungalon, kung titiwalaan man inikan First District kan Albay as regular congressman, di pwedeng mahali siya sa Ako Bicol. Kung titiwalaan kan First District, sige naman ang kuang kanin ni Kong Jill. Try ta daw tabi ate siya kung makaoron ta lamang si Kong Jill, baka lamang available siya ngunyan. Kamusta ang tatagaro, sige naman ang maiguson man. Maiguson man ini si Kong Jill, sige naman ang lilibot dyan sa First District para sa mga dapat manggibuhon dyan sa First District and Albay. Sabi nga ni Congressman Saldico sa sarong pagtiripon, kamo nga yung mga taga First District, tabangan nindo si Kong Jill ta. An kay puwan ko, katabang sa First District. Takon may huras ngayaan ururunan ta. Yaon ako sa kusina. Yaon kami ni Kong Jill ngunyan sa kusina kan Malacanang. Kaya, ang kay puwan sana, may tamang tubo. Tamang tubo na bubulusan dyan sa First District. Kung si Kong Jill nga tiwalaan nindo na iyon maging tubo kan mga biyaya halay sa gobyerno nasyonal, ano kaya ang maraot dyan? Ayos pag ano? Kaya grabe naman ang pag-igos ka ni Kong Jill dyan sa First District. Pero yun ang direksyon. Yun ang direksyon ka ni. Sir iyo. Busy kayo. Baysa na. Si Ate Sally, itry mo si Ate Sally kumusta ang taman sa Catanduanes? Raon sinasali dyan sa Catanduanes ngunyan. Okay, so yun yan, pagsasabi ta si Kong Jill, available si Kong Jill na baka busy. Dahil nagsisimbag naman sa iyang linya. Kumusta ang takotaan First District? Saro sa pag-iinguwa man kanin ni Kong Jill dyan sa First District kan Albay, so kuryente na dapat maayos man ang kuryente dyan ta. Makasusupog so ururon kasusaro sa Aleco John. Sabi ni Engineer Wilfredo Buxit, ang systems loss da kan Aleco nga nasa 24%. An kadaklan kan mga nag-illegal si Ate Sally yaon. Salamat na kontakta si Ate Sally. Kumusta untan Catanduanes, Ate Sally? Ate Sally, kumusta ang biyahe? Ito po, okay naman po. Masaya kami, Tito Al. Maugma ang po saya-saya. kami sa Ako Bicol. Pirme. Na-experience mi na naman sa pagsakay sa sarong barko kang Philippine Navy. Uli na ka mo? Iday po, actually po, yaon pa po kami digdi sa Catanduanes, sa Vera Catanduanes. Nagigibo po kami, nagbi-BTR po kami, Tito Al, sa mga grand finalists kang Pambato kang Catanduanes. Ayun, sa regional grand finals po. Sa maabot na September 19. Pero kahapon po, Tito Al, alam mo ba na pigsarabay mi po, so
So Caravan and OKT. Sa raw venue lang po kita. Sa Kabugao Covered Court, Barangay Kabugao, Bato, Catanduanes. Oh. So morning po, Tito Al, Caravan, itong medical mission with free haircut, free massage, and local recruitment activity. Bali, 18 barangays po ang kaibahan. Ang Kabugao, Marinawa, Binanuahan, San Andres, Ginubatan, Sipi, Sibakungan, Ugis, Arroyao, Tilis, Libho, Bagumbayan, San Roque, Mintay, Bote, Karurian, Pananaogan, and Batalay. Yan po ang ano. Alam mo, Tito, nag-start kami alas 6 ng aga. Si Tanjuling General Hospital, nag-check up na ng alas 6. Tapos nag-cut off po kami ng 1 o'clock. Tamasakay man po ang grupo kang Tanjuling sa barko. So, truck ninda. Tapos, so, sarupan nindang service. Kompleto po, Tito Al, ang darang bulong, darang equipment kang Tanjuling General Hospital. Ang magayon padigdi, Tito Al, kasi very accommodating po ang municipal mayor kang Bato, si Mayor Juan T. Rodolfo. Talagang, alam mo, Tito Al, kung nag-Facebook ka, mailing mo sa pakaon sa muya ni Mayor. May mga crabs. Nakulit Puwerte. talaga sindang pakaon kahapon. Oo. Kasi talagang kung nagda-diet ka, Tito Al, route ang diet mo. Si ninyo, gulpi naman so kasag na kinaon? Si ninyo? Permiman. Permiman. Anyway, puwerte. Tapos ang Tito Al, ngunya na hapon kasi may kang sarong bulan po. Igwa pa po kami kasing dai pa nahatod ng mga wheelchair. Kaya pagkatapos may mag-VTR sa mga harong-harong kang natuyang mga finalists, bale, ma-distribute po kaming wheelchair. Sayang man po ang pag-stay mi digdi sa probinsya kang Catanduanes. Kung dahil mi po initatrapuso ng mga trabaho mi. Kasi makairak man po baga na nagahalat, sa wheelchair nindang request. Kaya bilang staff po, bilang taga-serve kang sa tuyang mga kababayan, yan man po kaya ang gusto kang sa tuyang chairman, si Chairman Saldico, and si Congressman Jill Bongalon, si Kong Pido Garbin, si Kong Christopher ko na inara po ang serbisyong medikal, serbisyong araw kaya ng mga wheelchairs po sa mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga hararayo. Actually, Tito, literal na hararayo po talaga ang pigaduman niyo. Talagang, kumbaga, sabihin mo ng dain na kang dalugdog. Ay, nabigabot kinalugdog. Opo, talagang, kumisan siya pag kukontakon mo kami, dahi mo kami makakontak kasi as in totally, dahi pong signal Dead sa mga spot. lugar. Dead spot po. Oo, sabi mo nga ni iyaw sa Parang ni sa sementeryo. Kaya po. Anyway, may listahan ka dyan kung si sa mga nanggarana sa semifinals? Actually, hanapon ko lang po Para may idea man so ibang province kung si ang makakalaban ninda. Palawagan taman tabi si Junior Palan. Ano kay Junior? Dahil gitok-gitok. Si Junior? Dahil ko nga po maanuhan kasi baka dahil niya po aramang schedule ta. Na lang po kay kay sino yan? Di nagsimbag? Hindi po, kasi pig-add ko po siya sa group chat. Na yun po nag-reply. Kasi dapat po, by now, maaraman na po niya kung ano ang mga kantahon ka mga contestants para maadala niya na po ang piyesa. Sige, public service ta. Mga tugang, kung si tabi nagka-midbid kay Junior na balingit, yan sa Santo Domingo. Sa nganing barangay si John? Hindi ko po araw. May public service na tabi, na kung siya nagka-midbid kay John, o kung pwede, i-activate so cellphone niya, o kung daing cellphone, pasubli unin do kay cellphone, kontak kon si Ate Sally. Na importanteng mabriefing siya, kan masunod na schedule. Saan ka mo? Cam Norte? Ang kay po, Tito Al, dapat po kasi, aram niya na kung mga kakarantahon kang mga contestants ta. Ay. Para po maadalan na po ni
Ni Junior. Oo. Ang ano po. Ang pyesa, ayan na, ang mga pyesa. Pyesa. O, kasi nakapirang probinsya na po kami. Oho. Anainot na po kita sa Sorsogon, Masbate. Masbate, Sorsogon. Masbate. Tanduanes, Sa Tuluna. Katanduanes. Ano pa? Tuluna. O. Tulo na po. Oh. Kaya dapat tutulong na contestant, Siyam na ito. maano niya na po Tulo-tulo ito. baga? Oh, Opo, siyam maano niya na po. Siyam na itong contestant o finalist. Opo, siyam na. Mm. Kaya dapat, maano niya na yan. Master niya na so siyam. Oo. Actually po, dahil ko matandaan so pangalan kang ano ka uto. Baysa na. Dahil si Rosa kataning mo. Wala kasi dahil ko maano kasi dapat sabihin niya sa kuya so ano kang pangalan. Pero alam mo Tito Al, mga taga San Andres po itong mga nanggana. San Sa Andres. adult category po, Oho. singer po siya, naga-singer po siya sa rong establishmento. Mhm. So sa man po, dahil lang akala ko nga ni ano ng boses, pero pagkanta grabe, magayon ng boses. So, Matindi. pwede pa kami. Makagirabo. Matindi. Opo, tapos so aki man po taga San Andres din, Oh. Katanduanes. Yun po ang mga contestants sa duwang taga San Andres tapos sarong taga Birak Katanduanes. Mm. Matindi ang pero looking forward na may makalaog sa top po ang Katanduanes kasi so adult and pwede pa kami ninda. Mhm. Matibayon mo po. Oo. So Aki, 12 years old, Mhm. taga po siya, taga Birak. Taga San Andres Katanduanes. Kaya Oh. kuya nag-ansinda kasi nagkukuha digdi po kami ngayon sa Capitol, nag-BTR po kami. Ang matibayan Katanduanes. Sa O nag-text si nag-text si Professor Santi Aranya. Pakikamusta manda sa mga relatives niya dyan sa Bato, Katanduanes, sa Chupi, Valenzuela, Tulidana, and Chavez family, and ano ini? Dyan sa San Roque, Bote, ano ini? Panawagan, Sagan, and Karoroyan. Iyo yan, tabi. Pipa, kamusta ni Pading Sante? Ni yan ang Professor? mga barangay na sabi mo po, Tito Al. Yan Oo. yung mga beneficiaries kang samuyang kang Ako Bicol Taraban kahapon. Mhm. As in talagang dakulon pong tao talaga na nag-avail. Tapos magayon po, digdi Tito Al, very accommodating po sa barangay. Magayon na ng barangay Kabugaw na ninda, covered court. Tapos alam mo Tito Al, ang daycare center po ninda, aircon. Wow. Ang sa indang barangay, barangay hall, aircon. Daog pa pala na ibang barangay digdi sa mainland. Yes po, Oh. magayunan po ang may naging venue sa barangay ba. Magayunan siya kasi halimbawa actually may nagputok naman sa side pero di kami affected. Magayunan ang nila kasi Anong nagputok? paka-plan nila. Anong nagputok? Anong nagputok? Basta parang may nagputok na fuse. Ito Fuse. doon sa kabilang part. Okay lang. Wala nang kuryente. Pero digdi sa ginagamit may kuryente. Kaya, Basta ibig sabihin, makubomba. magayon ang pakaplano baga, Tito Al. Ayos Matibay. Kasi dahil kami affected. Kaya sabi ko, dito pa lang part, brother, magayon na ang pakaplano kang barangay ninda. Tapos Ayos, ang magayon talaga duman, so pakaon ni Mayor. Oh, nakatana ka naman dumang kay Kwan, so tapang Carabao. At tapang Carabao dahil pa kami nag-order. Medyo pa kami. Yan Special. baga ang specialty victory. Pero ang Special hinanda talaga sa muya ni Mayor, mga seafood po. Wow. Kasi yan daw, sabi niya, yan daw talaga ang igwa nga ni dasin lang, alima. Alimango. Parang alimasag, festival. Alimasag Igusin ng Festival. Alpaan. Opo, Tito Al. Ayos Tito Al pala. Sige. Next week, Mhm. kita-kits po tayo sa Basod Camarines Norte. Basod. On August 9, Aha. opo, sa New Basod Municipal Gymnasium sa Barangay Poblacion 2, Basod, Camarines Norte for the
Tarabangan Caravan. And pagkahapon po, so Orugmahan Karantahan Asin Tarabangan Season 10. Tapos then Saturday po, maano na kami, VTR. Kaya mga pirang Saturday pa ako, Tito Alwara. Kasi Okay lang. Apo, then August 23, Tito Al, yaong kami sa Camarines Sur. para Minalabak. sa Caravan sa Minalabak. And then, ma-BTR na din po kami, ano po kami, OKT din, semifinals. Then, kinaagahan po na Sabado, pagkaaga po, malinig kaming talog po itong programa ka na ako, Bicol, na Antos Kalikasan para kay Ina. Ayun. Yan, oo. sa full pack. Aha. Abay sa nata, apudan ta ka naman, Sabado ba yan sa August 24? Naputol, tabi ate siya, si Ate Sally, nabot naman kita kan time limit sa cellphone. May clean up drive and ako Bicol, taon-taon inibigibo para sa kay mahal na ina, dyan sa Opo. Kamsur. Opo, Ate Sally, sige, go ahead. Then, ano po, so Albany naman po, last week po kita, Tito Al, para sa semifinals. I-finalist ko lang po kung kain talaga kita kasi di pa po ako nakakapag-coordinate. Pero ang magaling po ko na sa Ayala Malls po kita para... Ayala, target. Apo, pero yung workout ko po. Pero anyway po, Tito Al, may oras pa naman po kita. Nagpo-coordinate pa po kami sa Ayala. Balat lang po sa letter kan ako Bicol para sa semifinal. So, kita-kits po tayo sa August 31. Mali, practice na po yan for the regional grand finals on September 19. Medyo kahalang dito ang preparation. Saka, syempre, nagpapaikot po baga kaya kita. Paraikot ang ako Bicol. Kaya medyo, syempre sa part ni ma'am po, ano po kami, yung preparation po, di ba? Para magayon. Saka, 10 years yan. Sarong dekada na ang karantahan. Yes, so dakula pati ang premyo. Ano po, Tito Al? Pira nga ni ang premyo ta. Sa Tito Al pala, ano po kita sa sarong mall po sa Naga City. Sa September 19 po kita. September 18 po, Tito Al. Yan na po kita para for the practice. Ayun. Yan na po kita for the practice ng guitar. Duman mo ako pakaturogon sa Naga. Opo, sa Naga ka na po, Tito Al. So, syempre, abuta kang may stress. Abo mo ako may stress. Yes. Pwede ko iba si Professor Sante. Sino po? Yeah. Joke lang. Ayan, bilib talaga ako sa mga Ate Sally. Nagkaroon dahil ka napapagal. Una-unaon mo yan. Bilog na bulan. Sige, sanan libot mo sa Bicol Region. Bako karaw-karaw talaga ini. 10 taon na po ang karantahan. Kaya dakulao ng premyo. 50,000? Yes. Oo. 50,000 po for the adult category. For the pwede pa kami 30,000 pesos. For the kids category, 20,000 pesos plus transportation allowance, meal allowance, plus hotel accommodation for 2 nights, plus iba pa po sindang duwang kaibahan. Libre po kan ako Bicol Party List. Ayos diba, talaga. Tito Al? Grabe, matindi. Sa Insta pa. Sa ako Bicol na. Bicol na. Ngayon po baga. So yun yan at mga tugang tabi, si Ate Sally, sigan libot ka ni. Sobrang igos kan babaeng ini, kaya ganoon din kapagalan. Pero anyway, congratulations in advance, tabi Ate Sally. Thank you so much po, Tito Al. Na-appreciate na talaga sa imong igos. Tito Al, siyempre masusupog ka sa samuyang mga congressman, sa satuyang mga congressman kung mag-ugak-ugak kita. Mga may gusto man po sige man po baga ang libot ka mga congressman ta, maski sa inan po sila nag-iiba po kay Speaker Martin Romualdez. Saka imagine mo Ate Sally, so SWS survey, so ako Bicol, pantulo sa bilog na Pilipinas. Wow. Congratulations sa tuyang mga Bicolano. Diba? Dapat talaga i-mantener. Sa pride ng Bicol region, ang ako Bicol Party List, ang tigdadarak po paan.
bako lang po si Congressman Saldico, bako lang si Congressman Jill Bengalon, bako lang po si Kong Pido Garbin, bako lang si Kong Christopher ko. Kita gabos. Mga Bicolano. Orgulyo ta po Kitang ang gabos ako ng mga Bicol Bicolano. Party List. Yes. Oh, Kita nakulaon gabos. talaga. Ana itatabang ka na ko Bicol. Grabe yan natatabangan ka na ko Bicol. Yes, Kaya pag-abot po sa edukasyon, pag-abot po sa karahayan, pag-abot po sa kabuhayan, gabos po ng programa kan Ako Bicol, kompleto Ricardo, pag nagkakaraban nga ni po ang Ako Bicol Party List, dahil lang nagko-concentrate for the medical, dahil lang nagko-concentrate for the local recruitment activity. Igwa po piga-officer na mga trabaho, ito mga demonstration, training, kaarog ng hilot wellness, hair Gabos. cutting, mga cooking. Gabos po, Tito Al, pag nahiling mo talagang masasabi mo, ini talaga ang tunay na tarabangan karaban, na nagtatarabangan kitang mga Bicolano, di ba? Saka Kaya pagabot Tito Al, pagabot baga ati sali sa implementasyon kan mga programs and project ka na ko Bicol. Dahil naman kipolitika. yes, dahil man po dahil naman talaga. Kasi politika. pag kami po nagluluwas, dahil man po talaga yan. Talagang ang pigduduman mi po, service for the Bicolanos. Siyempre, mai-inspire ka po sa egos, kan sa tuyang mga congressman, kan sa tuyang mga nanunungdan po dyan sa Kongreso na ay sila nagapurundo po ng paghahanap ng pwedeng ibaba, pwedeng ayuda, pwedeng progreso, progresibo kang sa tuyang banwaan, di ba? Saka, ang nag-iisip naman, Ate Sally, ang nag-iisip naman sa ngaya politika, sa mga insecure man. Oo, wala yan. Pero pag-abot sa barangay baga, ilingon mo ha? Insecure. Ilingon mo Ate Sally, sa mga barangay baga, Opo. mga project ka na ko Bicol, mga programa ka na ko Bicol, maski kalaban sa politika, nagkikirinabang. True. Oh, Kaya sa mga dapat- akin hindi, dapat nakakatapos sa actually, pag-eskwela. O Oo, yan, natupad. Tito Al. Ang tupad dahil naman pigikilingan na politika. Kung naros pa sa nagabustawan. Correct. Alam mo, Tito Al, dapat ang isipon ta sa mga kababayan tang nagtitios. Oh. Tapos sa mga dyan, na mga medyo may, ang tawag dyan, Tito Al, ayo-ayo. Ayo-ayo. Oh. O sa may mga ayo-ayo, o sa igwa man lang dyan na, ikaw pa na po. So, ayuda sa iba na Sure. talagang tiuso. I-share ta na sa iba. Bako so, diyan kaya sa barangay ba kami, sa dahil may wasa, may mga ugali man na supig-isip sa diri. Iyo. Natawan sa tupad so kataning. May inggit na. O nga ito nagtupad. O natural ta. Kung minsan baga, diyan sa pagtao ki ayuda kan, ayan ang mga tupad na yan, may slots man sana, halimbawa ngaya 300, 200 sa sarong barangay, o niya kung 2,000 ang botante niya sa barangay, bako man gabos dapat mo tawan. Kaya nga may mga bats baga yan. Correct. Kung di ba, so, sa diri sa naman ng pag-iisip, may linailing sukataning na nagtupad, natawag yung benepisyo ka na ko Bicol, may inggit na, yan ko tan dapat alion ta sa mentalidad ta. Ano Ate Sally? Yes. Opo, tama ka dyan, Tito Al. Dapat aliyon talaga yan. Kasi wala dapat kitang arog ka na mentalidad. Taninggit pati, aninggit pati, dahil mang kibulong. Correct. Oo. Ikaw man gayon. Ikaw man po. An bulong ka, ni tandol mo. Dahil majak lang. Ano? Ni tandol. Ang payo. Tanggol pala. Dahil majak lang. Ay, ni Ate Sally, ingat ka mo dyan sa biyahe. Opo, yaw pa po kami sa aga kami mauli po, Tito Al, para tapusin din lang po yung mga trabaho mi po. Ingat ka mo. Dahil kitang anuhan. Sininyo yan dyan? Sininyo? Sino po? Sininyo? Nagulik na po. Naguli na? Naguli na wala. Nagulik na si Insana Onin and si Insana Don. Tapos kay bahan po ang Reyna, si Rochelle Armenia. Si Rosela. Sige. Opo. Salamat po kay sa sabot sa mga nagtabang sa muya sa BHW, ang mga nurses sa RHU po. Gabos sa yaon po nga nakaaging aldaw po. Mga maugmahon po sinda. Pati kami mga maugma din po. Kumusta pa si Kong Jill? Kong Jill, kayo ba nindo dyan? Taiman? Ay, si Kong Jill po, nag-ikot po siya dyan sa tabako. Apo, may mga ikot po sinda sa may mga orientation po for the tupad.
orientation po sa ito mga orientation nila. Very active man si Kong Jill, ano? Ibahan po si Ate Mel. Si Ate Mel po. Ibahan ni Kong Jill. Nag-ikot po sila sa First District. First District. Opo, Okay. nag-ikot po sila. Kaya, banga po kami Tito Al actually. Iyo, busy hon man si Kong Jill ngunya. Kaya Si dito Mama na contact. Si Sir Si Manny. Mama nagpamasbate. Kaya, ikot po kami, gabus kami, girikot po. Iyo, okay. Sige, okay lang. Opo. Sige, maalat na lang kami pagbalik nindo. And ingat pirmi dyan, tabi, ang grupo. Ate Sally. Opo, salamat po Tito Al. Salamat po din Okay. sa gabus sa mga nag-antabay po. Thank you Salamat so po. much. Just mabalot, Tito Al. Opo, thank you, Okay thank you. po, salamat Ingat, po. ingat. Okay. Sige. Yan tabi ang patuyang pagkipag-komunikar kina Ate Sally, yaon sinda dyan sa Catanduanes para po sa sinabi niya kanina, itong caravan kasuhapon at saka semifinals naman kan karantahan. Nag-taping na sindangon yan para sa grand finals kan karantahan. Okay, sige. John, balingi, tabi. Baka may nagadahog dyan sa kataning ni John o kung nakamonitor si John. John, activate mo tabi ang contact mo kina Salita. Kay puhan makaready na kita kan mga pang grand finals sa dyan na banat John, ha? Tapos na sa Sorsogon, tapos na sa Masbate, tapos na sa Catanduanes sa semifinals. Okay. Nasa payout si Kong Jill sa Malilipot. Okay. Kaya busy ko niyan si Kong Jill. Dahil tatabi na contact kasubago si Kong Jill. Anyway, yun yan. Parte na yan katrabaho po kanako Bicol. Ano na kan sa to yung mga congressman. Kina Congressman Saldeco, Congressman Attorney Jill Bungalo at saka si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. nga ni may pamiting mampalandangon yan sa mga mga barangay leaders para sa iba-ibang mga programa na Bicol. So yan, at least nahugot asinda nagkakampi ng minuto sa pagtaw sa tuyan in mga informasyon. Iyo po. Hoy, isingit ko lang tabi, may Pabir Plaza man pala dyan sa Happy Fiesta in advance dyan sa Barangay Taysan, kina Kapitan Ben Rosin and mga barangay council dyan, sina Bading Tao, Liubit and sina Emma and gabos tabi na mga kagawa dyan sa Taysan. Happy Fiesta in advance. Madali na, August 15 and 16. August 15 and 16 ang piyesta dyan. And may Pabir Plaza. Pating Sante. Professor Santi Aranya. Pabir Plaza man daw kita sa August 7. May Pabir Plaza daw dyan sa Taysan. Dyan sa covered court. May sana pa dito, baka lamang magkaampangan naman kita. Aloy na kita din nagkaampangan. Maray si Tong Nakasi, si neighbor mo dyan, nag-70th birthday pala. Naka-under pa dyan. May naka-under pa. May nagalaog sa ere. Sa August 7 po ang Beer Plaza dyan sa Covered Court, Kantaysan. Imbitado ang gabos. Para sa piyesta na yan na activity. Si Paitong na kasi nag-birthday dyan. 70 anyos na si Paitong. At sarong aldaw. Kanya ko lang naaraman na si Paitong kasi palan. May mga tugang pang lalaki. Mga may edad na, pero mga makusugon pa dyan. Matindi. Ang pinakagurang siya na magturugang, 83. Kampang ko si Lolo, si Tio. Magturugang sinatong kasi. Pero, kumbaga pwede magbilog kisarong team sa basketball, kada ako lalaki. Pero mga makusugon pa. The best man, ano daw ang sekreto dyan sa pagpagurang kiyaro ganano 80 plus pero laban pa
paitungan ni si Tintana pero pait pa. Anyway, mabuhay tabi ka mo mga senior citizens, ano? Oras tango niyan, alas 9:27 na, digdi sa programa. Ano pa na lingawan tang dapat tang magpagoronan digdi sa programa. O yun na nga ito. So, pig sabi man ni Kansaro Aldaw kaya nakaoron taman si Christopher, former Congressman Christopher Kitoko. Naugmahon siya katong survey. Imagine mo Manila survey. Ano nang Sinabay man sudig di sa local. Langkawon so rate na nakuha ni porsyentahe na nakuha ni Gito Christopher Ko. matabaon? Siguro ito ang resulta naman kan padagos kung pag-iikot sa mga barangay. Sige, mabagan ikot ka ni Christopher Kitoko. Sinapot na Maski diit lamang na ayuda, nakakatabang siya. Lalo na kung maging congressman giraray siya. Digdi sa 2nd District ng Albay, mas nakula pa may tatabang. Pero anyway, may epekto na talaga. Imagine mo, rayoon sa survey, lalangkaw na porsyentahe sa nakuha niya. Kaya dakulaon man na pasalamat niya sa mga taga 2nd District sa response na piga pa abot man kay former Congressman Christopher Kitoko. nagtanom ako Anyway, so yan tabi ang mga update digdi sa programa Kanako Bicol. Abangan na sanan mga iba pang development. giripa Padagos man na pag tatrabaho mo niyan aldaw ang mga taga Ako Bicol. Maparam na kita, John. May atindiran man akong saropang tinipon-tipon, John. mong mahiwa At kita, indimad naman kita sa mga, sa mga okasyon, kadakol na mga mata imbitasyon man. Anyway, dakulang bagay yan. Pigkapasalamat naman munga sa tuyang mga kababayang Bicolano. Ako Bicol, Alarmario. Salamat po. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol.